Shawıp ket, balam, saparıńız oń bolsın. Saparıńdı Qaraqalpaqtan basladıń. Xosh kelipsiz qaraqalpaq xalqına. Quwanısıp kútip alar xalqımız. Xalqımızdıń kúnkórisin oyladıń. Jetimlerdiń mańlayınan sıypadıń. Ǵárip-qáser qariyalardı sıyladıń. Raxmet aytadı xalqımız sizge. Sháwket balam, men aytayın saǵan, baxıt-dáwlet ketpesin basıńnan. Aman bolıp saw júrseńiz bárhama, kelip turıń qaraqalpaq xalqına. Birinshi ret qaraqalpaq penen tanıstıń, jayı joqqa jay saldırıp bergizdiń. Bergen qayır-saqawatıńdı umıtpaydı hesh waqıtta xalqımız. Xalqımızǵa eń kerekli insansań, xalqımızdıń táǵdiyrin shesheseń. Pármanıńdı orınlatıp xalıqqa, udayına prezident bolıp turǵaysań. Men qartayǵan qariya anaman, men sózimdi sizge aytıp otırman. Densawlıǵıń bekkem bolıp bárhama, xalqımızǵa ádil ráhbar bolǵaysań. Usı menen tamamlayman sózimdi, tanıstırayın men ózimdi. Taxtakópirdiń kempiri bolaman, atım meniń Ábiybullaeva Parshagúl, endi men 87 ge tolaman.